Haino hailam sogo khajani dakhute bukhuk songrongno Songmung channel tinike tui phajau ka Thalik ni awang khaisana hane ke phaidian video pa sak nai tongdi ke chikon je samani no obor norok nugui manan tai buji manano ke nahade angoro suji ek bati na kha kaham ke sangke unyo na kha chikon rubui suji ke tai bati kaisa ri ruana ke dui bati rekha nahade bati singno klelek ta mane bisi toba toria chikon ya mohai ke tabung ke moida renai ময়দা no baka hamke sangki na kha ke tabo moida 2 cup rekha mane 2 bati rekha je cup bai phana norok map khai di ha ke bati rok bai phana map khai di ke same map na dita mo hai kang total 3 ta rekha moida 3 bati ke suji ke 2 bati rekha ke norok jodi no kisa kai khlai sana he ke norok suji no 1 bati moida 2 bati phana khai di ke suji ni sai moida kabang khlai di ge ta mix khainai ta tam bagai suji ni sai moida gabang khaina nangai suji bang khangai awang ragai thango ta ban bagai ge suji kom khaidi tarbar khai moida no gabang ready ta abo hake ke tabo thali bo na hadi kumun sukai bra no bo hkai champa chini champa thali khano bo no gai norok nam han chaimiya ge champa thali no khugranai na hadi khugui na bai kha bukur kosom pano bahan ke kun pano kosom angliya mane deraya ekdom kaham ke kumun kha geobono tabo sapi granai ta Hingga sem mabanya ang chini bo ek bati ri rekha kai thalik bo kutui ambaga nyo chini ek bati bai no angnai eke je jaga moida ang tai suji no map khayo a bati bai no chini ek bati rekha ta bo hai ke norok bo hai ke no jodi no khlai chana hengai mane te map na mane measurement thik na nango kai se jotono perfect ngota bani bage ke ta bo no kaham kai sapik na granai thalik no kaham kai kepek na nangon na hadi sapik bai me yagulo hangga mo haing kha sapigei thalik bai simino mo haiken jotono sapigei na bai kha bulbai kha haipano mo haingke kerak khota mane ang ton ta norom na nang obo haiki serkang ka awang kerak nai ka ban bagai mo thalik bai simino mchoke sapika ka tabuk tui rui te sapik nai tam bagai ke norom khlanya nango ke sujibo obo kosomia khota mane kosom khate bo ernai blaban bagai ke tui belai non dorkar nango taisa ke norok tui ni jaga dud bori mano ta ka ang tui kisa kai rui ojon kha sapik nai tabo tui kisa ri rekha obono tabo hanya hai sapik pio nai ge taisa kerak khanga taisa hanya hai tui ta kisa rui sapik nai abo hake mane kisa ri sapik dita kebang rekhang kai at kaisa lomui thanai se bisi norom thanai jengke problem ngai tan hadi sapi bai ma yaglo mo hai norom kha ke tabo obono rest toni tongkha ke suji bo gele na ke chini bo gele ke taisa teyeng nai abo haya di bang kai tabo mo hai ke norom khai khai ko yak bai khlai na ni ke khlai to ka mo hai ke klai kha ke tabo bono 30 minute rest toni tonai ta आधा घंटा rest toni tonai oboni yagulo hangkai sing sen nai nahadi mo hai ke khlai ke nahadi restaurant mane yagulo mo hai kha ekdom norom no mo hai kha thalik ro kaisa kuisu sijagi tongo kaisa kuisu kai mane asuk kepek ri maya ta abo hai ke tak sherma digi thangsinai karai bok saka karai tung khaba ta bok thogri renai ang thok kufur bai ni sernai refine thok abai no ombai serkang ke awang thogota ge thoksak bai serkang kai thoksak ba hayengi dong abon bage ge tung khaba thok bo tungui heke ba ke tabo aste ke rena yak banya rena jate teruk khai jate yago thokro rasa eti khenyo rena na hadi rema logi no fum logi hayo amti haike sa khangkai norom besek norom nukhana amti haike norom khai serkang kai awang bo norom nai ta kai kara khai sapi gi serkang ka awang bo rak nai abon bage teruk khanyo yak bare kha phumulogoi phayo tam bage kang kunu phanor sudarok baking sudarang kunu riya baking powder buya baking soda buya kun phanor riya haipano phumulogo tam bage ga kai rest toni ton mane bage rest ton ri jotono suji rok te chini rok gele wi norom khata mon bage phumulogoi phayo ta kunu sudaro na nangya brojagya na hadi mo hakeno kasa khangai phirogi rekha kaisa ba kaisa kunu mane thokutungo nangkhanyo ojon thao ta kunu kol phano mane phirok pano kun phano kathiro srabia kun phano ya ekdom kaham nongoi thao ta ke oba hakeno kasa khai tabu phirok ulta khai kasa khai
tisasi naita mo haike nahadi motom bahai ngi tongkha awang bahai mo haike jodi no norong nogo thalik kumun chaja gerong ngi tongkha gangkai norogo bahai seri jadi nogo thalik kumun tongkha gangkai belai no thogo mo motomo nahadi kesak khaobono tabuk tikhlainai ekdom thogrok kaham ke sokornya tikhlainai ta mo haike ke norok nugibo tongkhana ekdom phumlok jak kisa ke remani no phumlogui phayo abo haike no jotono mo haike mangno ang sernai ta abo haike ge tabu tai koksa haino hai serpine mo haike no chikon khlaiye ge thogo rkhaina phumlogui hayo ge loge ne saksi bungo ge hor hngangkai bisi hai buya bisi kom buya medium khai toni tondi hai hngangkai rema loge no bisingo awang muya khamai thanai se ge kisa lem khaino asuk lem buya ojon khai toni tondi ta hor no medium khai toni tondi bisi kutung buya gai kutung kai bisingo muya awang saka simi khamai thanai se mo hayeng nai tabon bagai gai haino hai kuplung khai ri phika obono bo haino hai rebai mani yagulo haino hai phirogei boron tikhlai sinai kaisa koimung norokni thani norok jodi no ani channel o ktalangai tongkha ke norok ani channel o subscribe khai di te ani video no like di tai share khai di nongni friends tai family rong no asek no hambai ke norok no comment obo sidi comment sikang kang belai no hamjago ke norok ni hamjagma bang belai no nango aboni bagai asek no hambai na hade obo bahai no hai phirogiri phika kasa kha obo no bahai no hai tisanai nahadi mo haingkha ekdom phumlok jak kiting kasa ekdom sopung obo sijagi tongo sopung belai chakhai thogo mo hai sopung gangkai ke obo haike no jotono ang seri na baisina te je kabang manung mane obo haike no jotoni seri tikhlai bai naita ge jora o awang rok sana musung khangkai mo hai rok khai khlai ja khangkai chahota sarik rogo haino tongtu tui rogi tak to kesang mani jora sal thanda wo mo hai rok khai ja khangkai belai no thogo hingkai nokni borok chajang naita mo haike chamung rok khlai re khangkai hingke sari go chanang awang rok chai cha rok nang khangkai mane sori rok srang hota omo haike no jotono seri ti sabai ke na hadis gobang mangkha khayo norok buji mangkhana hanai norok seri jai nai de mo haike thalik ni awang hingke tini ni bagai sinai sitang ta samalai next video